24 Deopani Mondol Congress Committee atum pen sitame 75 years of celebration of Indian Independence Day Azadi Ka Gaurav Yatra pu athepi enponsi armu chejeng padopon. Labangso armu kachejeng kejapon lake 24 Deopani Constituency Mondol Congress Committee amaiphu Khorsing Kathar, Khorsing Rongpi, Mensing Taro, Lawrence Ingti atum pensi jalin ponsi methang asai hem along pen pangcheng ponsi National Highway 39 atovarpi kilometer 5 an armu chejeng ponsi pini labangso Azadi Ki Yatra Gaurav Yatra pu armu chejeng ajai mek sitame mesen pen pechun pon. Ilitum Bharat swadhin kelong 75 bosor kechok laso jitu Gaurav Yatra nelitum keklem pon ke ansose itum Bharat swadhin aphan ansose kepame pon mate kepangthir pon keklem pon thuji aphansi nelitum pini kedamtang Mahatma Gandhi ahut ko-an ma keklem kepame, lasonthot kepameji aphansi nelitum pini kebor-isi rat aphan paklangji aphansi nelitum pini laso Gaurav Yatra ke nelitum keklem pon. Rongagora pen birta pangdapon Lawrence Lekthe, News 24 Karbi Anglong.